Cyfle cynnar i Hwlffordd y fan hyn. Croesiad! Tu hwnt i Martel Taylor Crosstill. Ond oedd Dan Hawkins yno. Ac oedd ond y dim a rhoi Hwlffordd ar y blaen o fewn y 90 eiliad cynta. Sean Bradley'n clirio. Goset ymlaen at Zach Clarke. Dim ond a Brwseisis yn ôl i'r ymwelwyr. Zach Clarke yn dal ar y meddiant. Goset rwan, goset o bell! Fodfedd i heibio'r postyn. Oedd i Danny Goset heb sgorio tymor yma. Ond oedd o ddim yn bell o gwbl o ganfod yr hwyd y fanna. Talad hir gan Jack Wilson. Yn adlamu dros ben Griff John. Ac i lwybr Dan Hawkins. Hawkins mewn i Cwrt Cosby! Ac arbediad gan Harry Thomas yn achub Caernarfon. A rwan mae Hwlffordd yn gofyn am Corsmotyn. Ond oedd Mr Owen y dyfarnwr yn y fan ar lle. A doedd gyda fo ddim diddordab yn yr apelio. Cyfriad Hawkins allan at Oscar Borg. Croesiad Borg, tuag at Taylor Crosstill. Taylor Crosstill! Ac am yr ail waith o fewn munud, Harry Thomas y golwr yn achub Caernarfon. Tackle berffaith gan Abruzesi. Ennill y meddiant. A'i bas Letraws o yn adlamu dros ben Dion Donahue at Dan Hawkins. Hawkins mewn i Cwrt Cosby! Ac am y trydydd tro yn y chwarter cynta, arbediad rhagorol gan Harry Thomas rhwng y pys di Caernarfon. A dim ond cic gornel fydd yr ymwelwyr yn gael. Donahue yn rhyddhau Sean Bradley. Sean Bradley. Adam Davies rwan. Ar ei chwith! A'r bel yn cael ei chlirio ddi ar y lluniau. Zach Clarke unwaith eto! Ac am yr ail waith yn arwrol. Hwlffordd yn llwyddo i rwystro'r bel na canfod yr rhwyd. Wilson dros dy wal! Na fe gurodd o'r mur amddiffynol. Ond oedd o methu curo Harry Thomas. Yr ergyd ar y targed, ond y golwr yn effro. Safliad Lee Jenkins. Penniad Mooney. Canfod Danny Goset. Goset. At Sean Bradley. Bradley. At Zach Clarke! A Zach Clarke. Ddim ond yn gallu canfod yr hwyd ochr. Symudiad slick gan y tîm cartra. Hawkins yn troi. Derbyn y bel yn ôl gan Harry John. Hawkins yn codi'r bel mewn i Cwrt Cosby! A Rio Dyer yn curo'r trap cam sefyll ac yn rhoi'r ymwelwyr ar y blaen. A fe alla honna fod yn gôl anfarth yn y ras i gyrraedd y 6 ucha. Dion Donahue ar Garlam, ar frys. Bel allan at Sean Bradley. Bradley'n fficio fynd un ffordd ac yna mynd ffordd arall. Croesiad Sean Bradley. Penniad Adam Davies! A gai hwnna oedd y cyfle i'r tîm cartra. Mond un lle mae hon yn mynd i mewn i Cwrt Cosby. Penniad Mooney mlaen. Tu hwnt i Adam Davies. Bel allan at Iwan Cartwright. Griff John yn neidio i mewn. A mi oedd hi'n fler gan gapten Caernarfon. A Mr Owen wedi mynd i'w bocad wrth i'r chwaraewyr ddadlau flaen o. A mae'n awthio blin a rhwystredig. A pa lew fydd y cerdyn. Melin.
Dihangfa i Griff John. Dion Donahue sydd wedi cael ei anfon o'r cae. Griff John, y gig hir letraws. Darren Thomas yn rheoli'r bel yn wych. Bel yn dod nôl a Thomas. Thomas i mewn i Cwrt Cosby. Thomas i mewn eto. Ei ergyd o'n taro Adam Davies! A rywsut! Mae'r bel di mynd dros y bar. A dyna ddigwyddiad ola'r gêm. Dihangfa anfarth i Hwlffordd reit ar y diwedd.